Halleluiah. Halleluiah. Lungdam hang, tuni in ah mopawite nuamtakin ah hih ciang hong tonpih i biak Pasian in minthanna pahtawina tang masa ta hen. Bek tham lo in ah, tuni in ah, Mungmung le Sen nute in ah mate a ki-itna uh kum 7 sung bang kingak ngiungeu cih mawk pen nakpi takin ah thupi le nakpi takin ah zahtak huai sa ing. Tun tak ciangin ah, khun zong, khun khantohna tawh ci diam, kingai, kimu kingai in kiteng pah tam mahmah in ah, tuate a tamzaw bang tul lo mate, khen kik a nungah thu tampi tak om cih bang hi in ah, tuni in ah amaute ngel a ki-itnate uh kum 7 sung bang ki-it in ah, kingai in ah, kingak in ah, hih bangin ah tuni in ah a ki-itnate uh hong pulak tak ciangin ah thupi le nakpi takin ah zahtak huai sa ing. Tua ciangin ah nung in ah, inn ah hong pai in ah a nupa in ah, a kingaihna thu uh cihte khawng ahi zongin ah kikum khawm in ah, tuni bang mopa in hong ngen lian lo hangin ah tuni bang, monu in ah maw, a phi a piak ni lian hi lai ve maw, tuni pen maw, mopawi pen tua zong, nakpi takin ah thupi citciat sa ngei tua maw, na sia mahmah ei, in lungdam mahmah hangin ah, tua ciangin ah amau zong, tu in ah mopawi hih bangin ah nuamtakin ah i bawl laitak mah in ah, inn lamah zong nu le pate zong a beisa, Zo ngeina tawh kipina, kilakna nu le pa lungkim tak mah in ah inn lamah zong pawi nasia takin ah a na na kham uh ahihna zong tuni in ah hih lai mun panin ah pulak nuam hang. In amau pen, Singapore pek panin ah hong pai in ah hih lai munah, kitenna, siangtho kitenna nei dingah hong na pai ngiat ahih manin zong tuni in ah nakpi takin ah thupi le nakpi takin ah, zahtak huai sa hang. Tua ahih manin ah tun, ei sungah zong mate nungak tangval lai i om le zong, i ki-it kingaih le zong mate, kingai phot a, kiteng pahpah lo a mate, a kum mah, kingai in ah tua bangin ah hi leng i ki-itnate zong hong khang ding a, kitelsiamna zong nupa kalah tampi tak hong om ding ahihna zong tuni in ah kipulak nuam hang. In lungdam hang in ah ken tomno khat, Topa kammal tawh hanthotna hong nei nuam ing in ah, Lai Siangtho simna mun khat mun nih nei nuam hang, lungdam ei. Late nambat 127 tang 1na sim ni. Topa in inn lam kei leh inn lamte sepna a mawkna ahi hi. Topa in khuapi hutpih kei leh khuapi cingte cinna a mawkna ahi hi. Hebrew a lian 3 a neu 4na, inn khempeuh a lam na om ciat sam a, ahi zongin na khempeuh a piangsakpa pen Pasian ahi hi. Topa in i simkhiat a kammal i tankim ciat adingin Topa in a thakin ah thupha hong piaksak ta hen. Hih lai munah i Lai Siangtho i sim tak ciangin ah inn i cih, inn lam kei leh, Pasian inn lam kei leh inn lamte nasepna a mawkna hi. Inn i cihna hi leh muh theih building hi lo in ah, innkuan sungah nupa kalah kalsuanna ah kilamzia a ngenna hi in, tuni in ah a diakin ah tu in ah mopawi nasia takin ah i bawl a, hih mopawi kitenna i cih pen tu le tu a ei pat hi peuhmah lo in ah, tangtawng pek panin ah Pasian in ah a na patsa, Piancil a lian 2 a neu 18na sungah Pasian in mipa amah guak a om ding hoih lo hi. Ama adingin a kituakpih ding, a huh ding ka bawlsak ding hi, ci-in ah Piancil Lai Siangtho sungah a ngenna om mah bangin ah, tuni in zong tua Topa kammal tungtawn mah in ah, Mungmung Pasian in amah bek om ding phal het lo in ah, a nuntak sung tawntung a gei-ah om in, a huh ding a kisapnate ah, a kul le kisapnate ah a huh ding, a panpih dingin ah Pasian in ah, ama nakguh langkhat ahi, siannu a na pia ahihna zong tuni in ah, ngen nuam hang. Hih lai munah Lai Siangtho i et tak ciangin a huh ding ci-in ah a sai ding ci lo hi maw. Tua ahih manin ah numeite in ah i pasalte a kicin lohnate huh a, panpih a i hih ding pen nakpi takin ah thupi ding hi. Bek tham lo in bang ci lai hiam cih leh Piancil a lian 1 a neu 28na sungah, cipha in ah tampi tak pha ding, leitung khempeuh a dim ding ci ngiat hi. Bek tham lo in ah Pasian in ah bang ci hiam cih leh Adam le Eva tungah, hih leitung nate tungah a uk ding, a thunei dingin ah Pasian in ah thu na na pia hi. Tua ahih manin ah kitenna i cih pen Pasian in ah hong na pan, bek tham lo in ah Pasian in hong pat ahih mah bangin ah Pasian in zong thupi sa in ah leitungah Jesu mihing bangin ah hong piangin hong vak laitakin ah a na lamdang bawl masak penpen bang hiam cih leh Kanaan mopawi ahi hi. Johan a lian 2 a neu 11na sungah i et tak ciangin ah kimu hi. Tua ahih manin ah kitenna pen thupi a sa i Topa Jesu ahi hi. Tua ahih manin tuni in ah i kitenna, den in ah mipite mai-ah, Pasian nasemte mai-ah, tecite mai-ah i kamciamna, Pasian tungah mite mai-ah bek hi lo in ah van le lei a bia a bawl Pasian tungah zong kiciamna a nei i hihna zong tuni in a thakin ah kiphawksak nuam hi hang. Tua ahih manin ah tuni in hih kitenna i cih pen Pasian hong na pat bek tham lo in bang hiam cih leh kitenna i a bulpi a deihna in ah bang ci hiam cih leh suan le khak tampi bek nei bek tham lo in ah bang ci hiam cih leh Malakhi a lian 2 neu 15na sungah Pasian mi taktak ahi ding tate i neih theih nadingin ah, i neih theih nading ahi hi ci ngiat hi. Halleluiah. Pasian mi taktak tate i neih theih nadingin ah Pasian in ah hih nupa hong bawlna thu pen tuni in ah Pasian ta taktak, Pasian mi taktak, nu ta le nau i neih theih nadingin ah Pasian in ah hong bawl, hong piansak ahihna tuni in ah ka kipulak nuam hi hang. Tua ahih manin ah kitenna, mopawi, pumkhat suahna kitenna pen thupi sak in ah tuni in ah Pasian i hong pat ahih mah bangin en zong tua Pasian itna mah tawh nupa i ki-it ding pen tuni in ah a thakin ah pulak nuam hi hang. Tua manin ah nihna bang ngen nuam ka hiam cih leh kitenna pen kiciamna hi. Mate, kiciamna den in ah Pasian mai le mite mai-ah kiciam hi hang. Hih kiciamna pen tuni in ah a tawntung a, i lawmnu a dam in dam kei ta leh, mate, bangbang tuak ta leh tuni in ah sihna in hong khen mateng ci in ah Pasian mai mipite mai i kiciamna om mah bangin ah hih kiciamna pen len kip den ding hi hang. Halleluiah. Hebrew a lian 13 a neu 4na sungah bang ci hiam cih leh mi khempeuh in nupa thu thupi ngaihsuk uh henla, zite pen pasalte tungah citakin, pasalte in zong a zite tungah citak ngiat uh hen ci hi. Tuni in ah i cihtak mahmah ding nupa i hih tak ciangin ah, nidang lai in ah, i nungak i tangval bang nawn lo ding nupa, pa hi khin, mi a hi khin, kei pen siannu a hi khin, siannu zong mungmung a hi khin ta ahih manin ah tuni in i vaksuk i vaktohna i zong, mate, mel a hoih zong tampi tak om mah ta leh kei pen, mate, pasal a nei khin, zi a nei khin ing ci a, mate, tuni in ah citaktak a i ki-itnate, i kingaihnate citaktak in ah i let ding pen tuni in ah kipulak nuam hi hang. Tua ahih manin ah tuhun tak ciangin ah, tulai khangthak i et tak ciangin ah mi tampi takte ki-it kingai in ah kiteng in ah, ahi zongin ah tampi takte in ah kitenna pen thupi ngaihsut het lo in ah olsak mahmah in ah tampi tak, mate, tuhun tak ciangin ah mu hi hang. Pawlkhatte bang inn lak bangin ah, mate, kum 1 sung, kum 2 sung a ding cih bangin ah kila in ah lungkim a le a deih a bat a le lah a kum sot to kik cih bangin ah tua bangin a om in, ahi zongin ah ei a diakin ah Pasian a it, Pasian Khristian thu um mite i hih leh, a diakin ei Zomite bang diakdiak vaphual tawh a kingentehte hi hang a, itna mah a masasak in ah itna mah a lencipte, tua mah bangin ah tua itna mah Jesu sungah zong tuni in i kiten khit, i kideih khit tak ciangin ah Pasian itna mah tawh ki-it ngiat a, mate, tua itna mah bulphuh in ah i nuntakna i kalsuan ding, i kiciamnate i mangngilh het loh ding cih zong tuni in ah thu nihna ngen nuam hi hang. A thumna le a tawpna bang ngen nuam hiam cih leh kitenna i cih pen pumkhat suahna hi. Mark a lian 10 a neu 8na sungah bang ci hiam cih leh amaute nih pen pumkhat bang ahi ding uh hi, na ci hi. Tua ciangin amau in amaute nih hi nawn loin khat hi ta uh hi. Halleluiah. Amaute nih hi nawn loin a khat hi ta uh hi. Matthai Lai Siangtho sungah zong om hi. Tuni in ah, tuni a kipan in ah, monu le mopa a nungak a tangval lai hong bang thei nawn lo ding a, tua kipan in amaute ngel pumkhat, sa khat hi khin ta ahih manin ah, kalsuanna ah sepna bawlnate ahi ta leh tuni in ah zing vaihawm khawm a, nitak vaihawm khawm a, thu ngen khawm a, Pasian mah tawh a tonkhop ding pen tuni in nakpi takin ah thupi ding hi. Bang hiam cih leh i nuntaknate sungah Pasian lo tawh i nuntakna, sum le pai bangzah takin ah i nei zong, neih le lam bangzah takin ah i nei zongin ah Pasian tawh i nuntak khop kei leh tua neih le lam, sum le paite pen a mawkna ahi hi. Thuhilhsia Lai Siangtho sungah i et tak ciangin Solomon in ah, na khempeuh a mawk napi ci-in ah na na pulak a, Tua thuhilhsia sungbup i et tak cianginah na khempeuh a mawk napi cih 76 val vei bang kimu hi. Tua in bang a ngen, bang ngen nuam hiam cihleh, leitungah bangzah takinah i pilin, leitungah bangzah takinah i siam zong, i hau zonginah, neih le lam kicim i nei zongin, Pasian tawh i nuntak kei leh, Pasian tawh i kalsuan kei leh, Pasian tawh i kilam kei leh, tua innkuan, tua nupa, tua bangkua sunginah bangmah lo lelinah, mete, hauhnate bangmah lo lelinah i nuntaknate hong bei ding ahihna tuninah na na pulak hi. Tua ahih maninah tuni inah pumkhat sakhat hi khinta ahih manin, tua ahih maninah tu inah Mungmung in zong siannu bek a neih hi nawn lo inah, a nu a pa zong ama ahih maninah, siannu i nu le pa zong Mungmung in nu aw pa aw cih banginah i sap theih ding zong tua sungah itna tampi tak om ahih maninah tua zong kivaikhak nuam hi hang. Tua mah banginah siannu in zong a it mahmah Mungmung a it mah banginah a nu a pa, a sanggam, a u le naute zong itpih inah, nu pa mah ci-inah i sap ding zong tuninah kipulak nuam hi hang. Pawlkhatte inah a teeknu a teekpate nu pa ci nuam lo hi, ci nuam lo pawlkhat om thei hi mate. Pa Thang, ahih kei leh Nu Dim ci khawng i zon samin, ahi zonginah nu pa mah ci leng tua sungah i kizopna tampi tak, tua sungah ki-itna tampi tak om ahih maninah tuate zong tuninah a thakinah i phawk ding deih hang. Tua ahih maninah nasem, nasep na ngam mate, a diakin amah bang Singapore ah om ahih maninah tun hong ciah ding Singapore na hong sem ding uh hi mate. Sum a ngah uh leh zong a nih uh a, a sum uh ngawm khawm a, pumkhat i cih tak cianginah nupa sungah a buai thei thu bang hiam cihleh, nupa i khit tak cianginah sum tuam nei cih khawng pen nupa kal sungah buaina om thei mahmah thu hi. Tua ahih maninah sum tuam nei cihte om het lo a, neih bangbang ngawm khawm a, i sungte 100 i khak leh mate, i teekte zong 100 khak ding ci bang mate. Sum khak a kipan ahi zonginah, tua banginah i nupa mah inah, nupa mah inah na khat peuhpeuh ngel khawmin, nupa mah inah na khat peuhpeuh sem khawm inah, tua danin hileh tuninah innkuan nuam hi ding hi cih pen tuninah pulak nuam hi hang. Nidanginah siannu inah van a deih tak ciang, ahih kei leh nik hoih khawng, puan hoih khawng a deih tak cianginah lei ziauziau. Ahi hang tun lei ziauziau kingah nawn lo hi mawk ahi ve maw. Bang hiam cihleh amah Mungmung tawh pumkhat hi mawk ahih maninah, Mungmung tungah, U Mung aw, tua nik deih lua ing, tua puan deih lua ing, ci dinga, U Mung in zong, telsiam ka license na deih leh, tua bek deih na hiam, a dang bang deih lai na hiam, ci lai ding hi maw. Tua pen bang hiam cihleh, ki-itna, khat le khat, ki-itna, kizahtakna, kipia inah, tua banginah, nuntakna sungah i kalsuan nak leh, nupa nuam, innkuan nuam, Topa'n hong lamsak ngiat ding hi. Halleluiah. Tua ahih maninah, tuni inah, i ngen khiat om mah banginah, kitenna pen tu le tu a kipanin Pasian in hong pat ngiat hi-in, bek tham lo inah, kitenna pen kiciamna hi. Topa mai-ah kiciamnate mangngilh ngei lo a, tuni inah pumkhat sakhat i hihnate, Pasian mai-ah kiciamna, pumkhat sakhat i hihnate, mailamah zong i sep i bawlna i hihna bangkimah, khat le khat mate ki-itin, Topa mah a masa penah koih inah, Pasian mah liansak inah nupa a kalsuan khawm a, nupa a mainawt khawm a, thuak dingte thuak khawm a, sep dingte sem khawm a, kalsuan inah, lungkituak inah i kalsuan nak leh Topa'n thupha hong pia dinga, tuni-in leitungah, leitung ahih maninah, nupa i cih pen khangluite inah lei le ha zong kipet thei ci hi. Khat veivei kikamtam theih hun zong om kha thei ding hi. Ahi zong tua bang hun tak cianginah i kiciamnate mangngilh ngei lo a, tua hun tak cianginah, ei pasalte mah nemzaw leng lemzaw hi. Bangin cih leh numeite pen amau hong vanglak le baih het lo e maw, baih het lo i ci a, ei nemzaw leng amau a den tak cianginah, aw, u, sorry, hong ci kik zaw zel ei maw. Tua pen ei pasalte lam pan zong mate, a nemzaw, a niamzaw kituh a ahih nak leh nupa kikhen a tamzaw pen bang hiam cih leh a sang kituh mate. Nang tua le kei zong tua kai ve kici, tua tungtawn bang ci kikhenna piang. Tua pen a niamzaw kituh a, Jesu itna tawh ki-it a, bek tham lo inah, Pasian sung mah kilam ngiat a, halleluiah. I ki-it, i kingaihnate pen i melhoihna mate, i duanghoihna ciang tawh hi leh bel sawt vei khong ho het lo ding hi. Tua ahih maninah tuninah i ki-it, i kingaihnate mate, na ki-it, na kingaihnate uh Lai Siangtho sungah bang ci hiam cih leh, suang tungah a kilam inn le sehnel tungah a kilam inn ci-inah Jesu inah thungentehna Matthai Lai Siangtho a lian 7, 24na sungah mu hi hang. Hih a ngentehna bang hiam cih leh, Pasian thu za a zui mite mate, suang tunga a kilam inn tawh kibanga, Pasian thu za a zui lo mite bangci sehnel tunga a kilam inn tawh kibang hi. A nawk kibang hi. a deng guah kibang hi. Ahi zongin ah suang tungah a kilam inn ahih leh a kho a, ahi zongin suang tungah a kilam lo inn ahih leh, sehnel tungah a kilam inn ahih leh, khui hong nungin guah hong zut tak ciangin tua inn sia in ah puak hi. Ahi zongin suang tungah a kilam inn ahih leh, huih bangzah takin nungin khunte bangzah takin kikhel ta leh, sia het lo in ah tua suang tungah om ahih manin ah, Jesu tungah om ahih manin ah tua inn pen kip tawntung hi a cih mah bangin, tuni in ah i ki-it i ngaihnate zong leitung i mel hoihna, i ci le sa hoihna ciang tawh ahih leh sawt het lo takin ah i ki-it kingaihnate hong bei ding a, ahi zongin ah i ki-it kingaihnate Jesu in mana itna mah tawh i ki-it leh tuni in tua in ah a tawntung in ah hong kho ding hi cih zong tuni in ah pulak nuam hi hang. Bang hiam cih leh tu laitak bel siannu bang pen hoih mahmah mete, mai khawng bang hi sitset ahi ve. Ahi hang tu zawh kum nih kum thum khit khawng ciang Pasian thupha hong pia ding in ah, ta nih le thum hong tawi tak ciangin ah hong kizem zo nawn lo ding, a formte zong hong man nawn lo ding. Pawlkhat Pasian nasemte in ah kam kiciamna a neihsak tak ciangin ah ka thau zong ka gawm zong cih tua zong pasak se uh hi maw. Bang hiam cih leh nungakte pen nupi khit uh tak ciangin a nungak lai bang nawn loin pawlkhatte pen maw taw lianpipi pha thei mawk e. Kei bang ka lawmnu tawh ka kiteng lai in ah, ka kiteng ko zong 2018 in ah a kiteng, 2018 kiteng in ah, ta Pasian in ta thum hong pia in ah, lawmnu bang khat veivei cia buai thei mahmah hi ve. Bang hiam cih leh a puan teng, a khuina teng mate, lawmnu pen kiphit pian ahih ciangin a puan a khuina teng pel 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 in ah, a puan teng a form a saih man lo i cia maw, fel fel i cia ken bang ci hiam cia lunghimawh kei in, na saih a man lo hang ken hoih hong sa veve ing ci kai ve. Lungdam mahmah hi ve maw tua pen. Bang ahi takpi e. Tua ciang zong hih lai munah mate Mungmung in zong hun khat tak ciang nih le thum tawi tak ciang pen bang hiam cih leh form zong man nawn lo ding hi ta leh, siannu aw, boihboih aw, ken kong itna kiam tuan lo hi, hong ngai semsem zaw ing ci lecin lungdam mahmah ding hi. Tua nitak bang pen meh hong lim mahmah pah ding hi mate, ci zong tuni in ah pulak nuam hang. Tua ahih manin ah tuni in ah Topa in ah, Pasian in ah thupha hong pia henla, nuntakna kalsuannate sungah Pasian lam innkuan, Pasian thupha piak innkuan ahi ngiat dingin ah Mungmung le siannute Topan a thakin ah thupha hong pia ngiat ta hen. A tawpna dingin ah thupha paihna in ah Lai Siangtho mun khat hong sim nuam lai ing. Gamlak Vakna a lian 6 a neu 24, 26na sim nuam ing. Topa in note thupha hong pia-in hong kem ta hen. Topa in note tungah a maitang hong tangsakin note hong ompih ta hen. Topa in note tungah maipha hong pia henla, note tungah nopsakna hong pia ta hen. Tua tawh thupha paih kawmin ah tua teng ken hong gen hi ning. I kipulak khiat Topa kammal tungtawn hi ta leh, tuni a hong paikhawm mimal kim Topa in a thakin ah thupha hong pia henla, a diakin nakpi takin ah lungdam ing. Tuni in monu le upa in ah amaute itna tangkha in ah, tuni in ah hih bangin ah mipite mai ta leh mate Pasian kammal pulakna i sungin ah siampi nasepnate hih ciang hong semsak in ah Topa hehpihna, Topa hong itna le amaute hong itna tangkha ka hih manin Topa in a tate thupha hong piaksak henla, tuni a mopa hong paikhawm mimal kim zong Topa in a thakin ah thupha hong pia ngiat ta hen. In kei hun tua zaisak ni in, a hun lai khempeuh chairman te ap kik hi ni le.